Hoy estuvo con un medio local, el señor Palito Ortega. Ramón Bautista Ortega. Exactamente. Sí. Charlando ¿Qué dijo? también. ¿Y qué dijo? Charlando ¿Qué con Ricky declaró? Martin. Los dos, con Ricky Martin, mira. Con Ricky Maravilla. Bien, Ya Bien. querías vos, ya querías ya vos. quería, ya quería. Ya quería ella, Exacto. Ricky Martin, ya quería. Estuvieron charlando en nuestra Sí. ciudad, Ajá. obviamente el reencuentro y también lo que aparecieron en distintos medios de nuestra ciudad de Río Gallegos fueron las fotos de Ricky Maravilla en los 90. Acá en Río Gallegos. Acá en Río Gallegos, Mirá cuando vos. estaba mucho más jovencito, ¿no? Pero Ricky se- Maravilla. viste Está que está igual. igual. Está impecable. Yo quisiera llegar a esa edad, cantar y bailar como lo hizo él. La 7-7, verdad. ¿no? 7-7 dice el DNI. 77. ¿Lo vieron a Ricky? Así, increíble. 7-7, increíble. ¿Qué tendrá el petizo, no? Maravilloso el petizo, ¿eh? Fue Bien, valen increíble los ese aplausos, show, claro sí, que sí. claro que sí, Fue una claro gran que sí. actuación la de Ricky Maravilla. Hace tanto tiempo que no lo veíamos y la verdad que nos sorprendió a todos, sinceramente, con esos ritmos. Y además esas canciones que, viste, en la Claro. fiesta, en la Navidad, cuántas veces desde tan chico hemos bailado esas canciones en fiestas familiares, en los clubes. Las tuvimos aquí en este escenario. Canciones conocidas por varias generaciones, como lo que va a ocurrir dentro de minutitos con Palito Ortega, que tiene más de 50 años arriba de los escenarios. Y este, si no es el último, es uno de los últimos escenarios en los cuales Palito Ortega se va a subir porque ya está haciendo un cierre, ¿sí?, de su carrera después de 50 años. Así que no sé si es la última vez que lo vemos a Palito Ortega en un escenario tan grande, ¿eh? Así que hoy el show, hay que cantar, hay que bailar, hay que moverse un poquito, ¿sí? Para que el frío también de Río Gallegos no se sienta tanto. A moverse, a llamar a Palito Ortega, que los está escuchando en este momento. Está ahí en su camarín. Volvió a pegar el fútbol, escuchá. ¡Ay, ya! ¿No se escucha? Sí. El que no salta es un inglés. No, tienen que saltar más. Si quieren que yo salte, hay que saltar más. No, pues está Pero poquito acá no salto. acá no va a saltar. Sí, acá a no, ver acá la allá, puntita. a ver. No El tienen resto son frío. todos yaquis. Vamos, vamos. Vamos a ver. Y ya lo ve. El que no salta es un inglés. Y ya lo De paso se va el frío, vamos, vamos. ve. Y encima desde esta Río Gallegos Malvinera, señores, también estamos con toda la expectativa y con todo el espíritu de esperar Cambio. a esta figura, a esta querida figura. Cambio. Ah, bueno. Saltó un poquito y ya. Pero. Un médico, Por por favor, favor. un médico para allá. Cambio, árbitro, cambio. Decíamos que estábamos con toda la expectativa porque con este espíritu además también de fraternidad, de solidaridad, con estas ganas que tenemos de cantar estas canciones con nuestros artistas, él cantando acá y nosotros allí como público, estas interpretaciones que nos han acompañado durante toda nuestra vida, desde muy niños escuchando sus canciones por radio y hoy lo vamos a tener acá, bien decía nuestra compañera, en una de sus últimas presentaciones. Se está despidiendo de los escenarios, así que estamos realmente muy felices y contentos de que estemos a minutos nada más de que se produzca esta maravillosa presencia aquí, en este lugar. Artista, compositor, autor, actor de cine, Actor. productor musical, político argentino. No le quedó nada por ser. Nada. Más de 33 películas filmadas. ¿Quién no se puede acordar de la felicidad? ¿Quién no se puede acordar de una sonrisa como la de mamá? El tío Disparate y tantas otras películas que nos han transportado durante toda nuestra vida. Él, no se olviden, pudo cantar con Sinatra. Con Sinatra, un argentino en el Madison Square Garden cantando con Sinatra, ¿sí? Más de 5 décadas con la música, ¿sí? Nos atravesó la vida a todos, porque nos acompañó a nosotros, a nuestros padres y también hoy acompaña a nuestros hijos. Bueno, y mismo los hijos de él, ¿no? Obviamente, También sus familia propios hijos. musical, artista, Todo. totalmente. Así Lleno. que la verdad que es un placer, un honor poder estar pisando siquiera el mismo escenario que en minutitos nada más va a estar pisando él. ¿Sí? La verdad que en este 137 aniversario, el señor intendente municipal, don Pablo Naso, ha tirado la casa por la ventana, porque la cantidad de artistas que ya pasaron y van a seguir pasando, porque, por ejemplo, aprovechamos este momento para decir, mañana en el CIPEN, Sí. ¿quién? ¿Quién está mañana? Está. Virus. Por favor, mañana Virus, no se lo pierdan.
otra banda que ha atravesado la vida de todos, ¿sí? Del rock nacional, Virus. Y aquí tenemos el cierre en este escenario mayor con fiesta. Con fiesta, con ritmo, con color. Porque tenemos a la Delio Valdés. Muy bien. Y el gran cierre con Banda 21. A bailar mañana. Señores, se darán cuenta, es una grilla impresionante de artistas. Calidad de artistas y cantidad de artistas. Hay una conjunción realmente maravillosa entre la cantidad y la variedad de artistas. Es realmente increíble esta fiesta, la más grande de la Patagonia, que se presenta aquí en la capital de Santa Cruz, en Río Gallegos. A ustedes, que son los destinatarios, que han generado una enorme participación popular de venir, de estar, de permanecer, de decir sí a esta gran fiesta. Esta fiesta que vino para quedarse en esta querida ciudad capital, con esta cantidad de artistas que han venido y que por supuesto estamos transitando ya la cuarta jornada. Estamos en la mitad de la fiesta, nos quedan otras 4 noches más maravillosas en estos escenarios en simultáneo en diferentes lugares estratégicos de la ciudad, porque también de eso se trata. Otros espacios donde también nuestros artistas locales aquí en los demás escenarios se puedan expresar, que se hagan dueños también de este lugar, que puedan tocar como ha pasado con este enorme escenario, con este sistema de sonido y luces maravillosos, donde también los nuestros tienen un lugar en este 137 aniversario de esta querida Río Gallegos. Te cuento algo, Nelson. Sí. Porque viste que esto de andar investigando, ¿sí? Sobre todo los artistas que tenemos, más allá de que le conocemos la historia, porque es parte de nuestra historia también. Sí, sí. ¿Vos sabés cómo nace el nombre que hoy es ícono en la música, el nombre de Palito Ortega? El nombre artístico. Su nombre Palito. artístico, su seudónimo, no el primero. Claro, eso no el siempre fue el primero. mismo, además. No, porque él cuando él arrancó su carrera tenía como seudónimo Neri Nelson. Neri Nelson. ¿Alguien sabía que se le decía ¿Sabían? Neri Nelson? Al Neri principio. Nelson. Pero un día, un productor musical, Claro. si no recuerdo mal y perdón, Ricardo Mejía, Bien. le dijo no. Sí. Neri Nelson, no. No. Vos sos Palito Ortega. Ahí nomás. ¿Y saben por qué Palito? Porque Claro. es así de flaquito. Fue Y flaquito fue así. siempre. Y sigue estando así, ¿no es cierto? Y sigue estando mejor que cualquiera de nosotros. Así llegó y nació para siempre como marca registrada y quedará en los anaqueles de la historia Tal argentina, Palito Ortega. Tal Ramón cual. Bautista Ortega. Ahí está. Bueno, muy bien. Son las explicaciones, son los contextos, ¿no?, que rodean a una figura como la que vamos a tener ahora. Estoy observando que está habiendo un último monitoreo de micrófonos, por lo que estoy viendo. Lo último. Hay un monitoreo final para que ya estemos listos para presentar a este querido artista que viene hoy a nuestro 137 aniversario de nuestra querida ciudad capital. Y ese aplauso del público también de alguna manera es decirle, muchachos, acá estamos esperando. Estamos esperando por el artista, así que nos parece muy bien que comiencen a expresarse porque ya falta cada vez menos. Es una complicidad linda, maravillosa, mágica. Ustedes y nosotros acá haciendo el tiempo necesario para que la presentación sea como corresponde, profesional, bien, se escuche bien y nuestro artista esté cómodo en este escenario. De eso se trata también, ¿sí? Porque ustedes tienen que saber que nosotros, al igual que ustedes, también lo queremos ver, Obvio. también queremos disfrutar con su música, también queremos ser parte de este gran cierre, de esta cuarta jornada, de este festival más grande de la Patagonia Argentina, ¿sí? Y estamos a la mitad. Estamos a la A la cuarta mitad. noche. Cuarta noche, quedan 4 noches más. 4 noches con distintos artistas que se van a estar presentando aquí en este escenario mayor de Río Gallegos y en los otros escenarios también. Recuerden que se viene todo el rock. Sí. Ay, la sorpresa, me dicen, mirá. La sorpresa. Hasta yo estoy esperando eso. Estamos esperando la sorpresa. Hasta yo estoy esperando. ¿Cuál será la sorpresa? Y si supiera, no te la diría. Porque Todos si te queremos la saber lo digo, mismo, ¿eh? si te la digo, deja de ser sorpresa. Última noche en Río Gallegos para el aniversario ya de nuestra ciudad, para poder cantarle todos juntos
el feliz cumpleaños a Río Gallegos, el feliz cumpleaños número 137. ¿Cómo será ese día? Porque además es la final del mundo. Queridos amigos, queridos Río Gallegos, llegó este momento especial, querido Seba. Por favor. ¡Ay, Río Gallegos! ¿Cómo Para estás? disfrutarlo. Pídanlo. Vamos. Arriba, Pídanlo. arriba, Ahora arriba, sí. Río Gallegos, porque tenemos el honor, tenemos el placer de cerrar esta cuarta jornada con el artista más influyente del siglo XX. Y ustedes lo van a disfrutar en esta noche. Arriba las palmas para recibirlo, arriba las palmas para recibirlo. Bienvenido, Palito Ortega. Muchacho como yo, que vive simplemente, que confía en los demás y dice lo que siente. Un muchacho como yo, precisa exactamente una chica como tú, definitivamente una chica como tú, que sabe lo que espero y que quiere de verdad las cosas que yo quiero. Un muchacho como yo es exactamente una chica como tú, definitivamente. Buenas noches, qué bueno, qué alegría estar con ustedes, hermanos, para cantar. Un muchacho como yo, que siempre estuvo triste, que aprendió a sonreír cuando tú le sonreíste. Yo eres exactamente una chica como tú, definitivamente una chica como tú, que sabe lo que espero y que quiere de verdad las cosas que yo quiero. Un muchacho como yo, es exactamente una chica como tú, definitivamente, definitivamente, definitivamente. Gracias, gracias, buenas noches. Familia hermosa. Hola. Gracias. Qué alegría poder estar esta noche con ustedes. Poder compartir humildemente este puñado de canciones que forman parte de toda la historia de mi carrera. Esta noche vamos a recordar las primeras canciones que yo empecé escribiendo allá por los años 60. Muchos de ustedes no habían nacido por aquellos años. Y para aquellos que ya la conocían de ese tiempo, la vamos a recordar. Empezamos recordando con esta melodía. A ver si ustedes cantan conmigo. Bienvenido, bienvenido, amor. Bienvenido, bienvenido, amor. Bienvenido, bienvenido, amor. Bienvenido, bienvenido, amor. Esperaba que llegaras. Esperaba primavera, pues sabía que traías para mí un nuevo amor. Es amor que siempre llega.
Seguimos recordando aquella primera etapa de mi carrera con estas canciones. Necesito tu amor, te buscaré. El día que yo te encuentre, será todo diferente. Podré cantarte al amor. Te buscaré. Riendo como un vagabundo, andando por todo el mundo. Y un día te encontraré. Me sentiré enamorado, entonces podré cantar. A ver cómo cantamos, hermano. Viva la vida, viva la vida, viva la vida, viva el amor. Viva la vida y las mujeres que en este mundo son lo mejor. Me sentiré enamorado, entonces podré cantar. A ver conmigo, venga. Viva la vida, viva la vida, viva la vida, viva el amor. Viva la vida y las mujeres que en este mundo son lo mejor. ¡Hey! Qué bueno recordar aquellas canciones. Primer tiempo de mi carrera. ¿Recordamos un poquito más aquellas canciones? Sí. A ver si recuerdan esta melodía. Que dice... Aunque yo no te lo diga, aunque yo no te lo diga. Si en caso no tengo alegría, yo te extraño de noche, yo te extraño de día. Yo quisiera que sepas que nunca quise así, que mi vida comienza cuando te conocí. Tú eres como el sol de la mañana que entra por mi ventana, que entra por mi ventana. La alegría, eres sueño en mis noches, eres luz de mis días. A ver. Tengo el corazón contento, lleno de alegría. Tengo el corazón contento desde aquel momento en que llegaste a mí. Gracias a la vida, le pido a Dios que no me faltes nunca. Yo quisiera que sepa que sea así, que mi vida comienza cuando te conocí. A ver ese coro otra vez, hermano, vamos, arriba. Tengo el corazón contento, lleno de alegría. Tengo el corazón contento desde aquel momento en que llegaste a mí. Yo quisiera que sepa que nunca quise así, que mi vida comienza cuando te conocí. Una vez más, vamos. Qué bueno
Qué bueno recordar. Recordar. Canciones que, como decía anteriormente, fui escribiendo por aquellos años. Pero ustedes no recuerdan, seguramente muchos de ustedes no recuerdan la primera canción que escribí por aquellos años. Yo era mucho más delgado que hoy. Sí. Tímidamente, por esos años era muy chiquito yo. Sí. Las chicas me agarraban, me abrazaban. Y a uno le gusta, ¿viste? Cuando lo quieren y lo abrazan así. Pero yo iba por todos lados con una guitarrita así. Y me acuerdo que iba con la primera canción que había escrito por entonces que decía, ya no se acuerdan más ustedes, yo se las voy a recordar. Decía, tú tienes... ¿Ustedes se acuerdan de eso? ¡Caramba! Hermanos, noche de fiesta, de alegría, de familia, de amigos. Si se acuerdan, cantemos. Cantemos, cantemos. Tienes una carta deliciosa y tienes una figura celestial. Tienes una sonrisa contagiosa, pero tu pelo es un desastre universal. Paran de punta con los pin, parece la estatua de San Peluquín. Y tus peluqueros te alcanzan a ti con peine de acero y llenas de fin. Tú tienes una carita deliciosa, pero tu pelo es un desastre universal. Qué bueno. Me encanta ver que se acuerdan, que recuerdan aquellas melodías, primeras melodías que yo empezaba a escribir por esos años, hasta que un día escribí esta canción que vamos a recordar ahora. Esta canción dio la vuelta al mundo, grabada en muchos idiomas: italiano, francés, alemán. Las grandes bandas en el mundo entero grabaron esta melodía que esta noche cantamos, hermano, aquí, desafiando el frío, no nos importa nada, es una noche de familia y de amigos. A ver cómo cantamos cuando yo les diga la felicidad. Los agarré desprevenido, un ensayo más y la cantamos todos. A ver, quiero escuchar fuerte ese coro, hermanos. La felicidad. Ahí va. La cantamos todos haciendo palmas ahora. ¡Venga! Antes estuve así enamorado, no sentí jamás esta sensación. La gente en la calle parece más buena, todo es diferente. Por la felicidad de sentir amor, hoy hace cantar
estuve así enamorado, no sentí jamás esta sensación. La gente en las calles parece la buena, todo es diferente gracias al amor. La felicidad que sentir amor, hoy hace cantar a mi corazón. La felicidad dueña de tu amor, hoy vengo a cantar gracias al amor y todo gracias al amor. La felicidad que sentí amor, hoy hace cantar a mi corazón. La felicidad bella de tu amor, hoy vengo a cantar gracias al amor. Ay, qué bueno recordar. A ver. Así pasaba, por esos años, iba pasando el tiempo. Era un tiempo en la que en nuestro país se escuchaba mucha música en inglés, algo en francés, algo en italiano, pero fundamentalmente la música era casi toda en inglés. En las noches de los boliches en nuestro país, todas las canciones que bailaban eran en inglés. Hasta que de pronto yo escribí una canción por esos años y no sé por qué la empezaron a bailar también en los boliches. La voy a recordar ahora. Seguramente muchos de ustedes la recuerdan también. Esto que dice: estoy perdiendo imagen a tu lado, me pasa por estar enamorado, porque no te mereces mi cariño, me quieres engañar igual que a un niño. Estoy perdiendo imagen a tu lado, me pasa por estar enamorado, la culpa es mía, yo te creía y me equivoqué, porque mi amor nunca fue correspondido, ahora mismo trataré de olvidar. Estoy perdiendo imagen a tu lado, me pasa por estar enamorado, porque no te mereces mi cariño, me quieres engañar igual que a un niño. Cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la, cha la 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 la
Ay, Dios. Por esos años, recuerdo que empecé a grabar también en otros idiomas, empecé a viajar por el mundo. En Italia, donde me recibieron también con mucho cariño, en un momento habían grabado ellos en italiano La Felicidad, y fue una canción que se cantó mucho por Iva Zanicchi y tantos otros
italianos muy famosos. El tema es que en un momento me encontré haciendo una gira por toda Italia con un gran cantante que yo particularmente lo admiraba profundamente porque era un autor increíble, y me refiero al señor Domenico Modugno. Muchos de ustedes seguramente recordarán las canciones de Modugno. Modugno cantaba, por ejemplo, volaré, oh, cantaré, oh, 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 de azul, pintado de azul. Qué bárbaro. Digo, tenía tantas canciones famosas, Modugno. Con él me encontré haciendo esa gira por toda Italia. Y yo cantaba en italiano porque, claro, en Italia pedían que uno cante en el idioma de ellos. Hicimos la gira, como decía, cantaba yo, salía al escenario en esas noches, en esa gira. Ragazza dagli occhi d'oro che prende il sole vicino a me. Non dice una parola, ma tante cose so già di te. No, en español. Como corresponde. Muchacho que vas cantando con tu guitarra por la ciudad, cántale las cosas buenas, todo lo malo déjalo atrás. Cántale a los enamorados, canta canciones que hablen de amor. Y a cada niño que encuentres también cántale una canción. Muchacho que vas cantando, deja las penas, deja el dolor. Arranca de tu guitarra una esperanza, una ilusión. Muchacho que vas cantando, deja las penas, deja el dolor. Y arranca de tu guitarra una esperanza, una ilusión. Muchacho que vas cantando con tu guitarra por la ciudad, cántale las cosas buenas, todo lo malo déjalo atrás. Cántale a los enamorados, canta canciones que hablen de amor. Y a cada niño que encuentres también cántale una canción. ¡Vamos! La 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 la. Así era la historia por esos años. Hasta que llegó, que empezamos cantando, todos cantábamos, empezamos cantando rock and roll y todo, empezamos a escribir nuestras canciones. Llegó el momento de un programa que hicimos que muchos de ustedes ya no habían nacido en aquel tiempo, pero muchos otros que sí. Deben recordar, tal vez recuerden, mejor dicho, aquel programa que se llamaba El Club del Clan, un programa de televisión donde cantábamos un grupo de amigos. Ahí cantaba una muchacha, una mujer que cantaba maravillosamente bien, la señora Violeta Rivas, que se fue temprano de la vida, pero para ella en ese entonces, junto con un querido amigo que es el señor Chico Novarro, le escribimos para Violeta una canción que, como un humilde homenaje a la voz maravillosa de Violeta Rivas,
quiero recordar brevemente esa canción que con Chico Navarro escribimos para Violeta Rivas. Reitero, como un humilde homenaje a Violeta, recordamos esta canción que escribimos para ella, que dice... Qué bárbaro, qué bárbaro, qué bueno, qué bueno, qué bueno. Estamos recordando el Club del Clan. En el Club del Clan cantaba un querido amigo también que esta noche nos acompaña, dirige este grupo, señoras y señores. Un aplauso para el señor Lalo Franzen. Lalo, venga, venga, Lalo. Mire, mire, mire qué hermosa familia. Acá estamos. Mire qué linda gente, hermoso. Mire, todo el frío, del tiempo no importa. Mire el calor, el amor de la gente, qué lindo. No tenemos frío, nada, nada. No, yo no. Con el calor de ustedes, por favor. Lalo, estamos entre amigos esta noche recordando aquella época maravillosa del rock and roll, del comienzo del Club del Clan. Usted, deme con el gusto, por favor, y a ellos también. Cante algo de lo que usted cantaba por esos años. Yo que soy un gran admirador suyo, pues yo de chiquito ya lo escuchaba a usted y allá. ¿Cómo no? En mi pueblo lo escuchaba. Lalo, algo nos tiene que cantar esta noche. ¿Sí? Hola. Hola, gente de Río Gallegos. Bueno, ahora yo necesito el coro de ángeles de Río Gallegos en esta fiesta aniversario de la ciudad. ¿Van a cantar conmigo? ¿Se animan? Bueno, con este ritmo que empieza de esta manera y dice... ¡Eso! Tal vez fuera sencillo, teniendo un martillo, hacer que comprendieras y quieras mi amor, golpeando y golpeando, tal vez si le logrando llegar.
Qué bueno, Lalo, qué bueno. Qué bueno recordar todos esos tiempos que hemos vivido. A mí me gusta mucho recordar todos los tiempos que hemos vivido, porque de cada uno de esos tiempos fuimos siempre rescatando cosas, ¿no? Es la experiencia que uno va haciendo a lo largo del camino. La música es maravillosa porque uno tiene muchos recuerdos, las películas que hicimos, las giras que hicimos, los lugares donde estuvimos, la gente que hemos conocido. La verdad que yo hacía mucho tiempo que no venía por estas zonas, por estos lugares, que son lugares realmente que tienen una importancia muy grande en lo que hace a la parte geográfica de nuestro país, porque estamos siempre en la capital y uno está allá como que cree que todo pasa por ahí. No, el interior de nuestro país, la gente del interior de nuestro país, esa es la verdadera riqueza que tenemos nosotros los argentinos. Así que ahí tenemos que apreciar. Yo como hombre del interior lo digo con conocimiento de causa. ¿Sí? Bueno, recordemos, Lalo, seguimos recordando. Cuando yo empecé a cantar, cantamos melodía como esta que vamos a cantar ahora. A ver si ustedes se acuerdan, hermanos. Año 62, yo empecé con estas canciones que dicen. Conmigo, por favor. A ver. Yo ofrezco toda mi vida y mi cariño dormido para que tú lo despiertes casándote ya conmigo. Decí por qué no quieres, decí por qué no quieres, decí por qué no quieres. Si tú me quisieras tanto como yo te estoy queriendo, seguro que aceptarías lo que te estoy ofreciendo. Decí por qué no quieres, decí por qué. También de aquellos años. Recordemos. Camelia, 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 camelia de mi corazón. Camelia, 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 camelia de mi corazón. Las nubes y nuestros sentidos. Camelia, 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 camelia de mi corazón. Que sumas y restas entiendes, pero no entiendes nada, nada de amor. Solo mismo te la pasas todo el día, esperas tanto que no sabes. Es importante lo que estudias, ya lo sé, pero también es importante que tú aprendas a querer. Camelia, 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 camelia de mi corazón. Que sumas y restas entiendes, pero no entiendes nada, nada de amor. Camelia, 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 camelia de mi corazón. Camelia, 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 camelia de mi corazón. Que Dios te bendiga, que Dios te bendiga, que Dios te bendiga, hermano del alma, que seas feliz. Dios te bendiga, que Dios te bendiga, hermano del alma, que seas feliz. Cada mañana al salir de tu casa dispuesto a empezar una nueva jornada, pedir a Dios que ilumine el camino por donde tú vayas. Y en el trabajo al volverte a encontrar con amigos que sean tu encuentro feliz. Con alegría por el nuevo día que vas a vivir. Que Dios te bendiga, que Dios te bendiga, que Dios te bendiga, hermano del alma, que seas feliz. Que Dios te bendiga, que Dios te bendiga.
qué bueno, qué bueno. Recordar todas estas canciones que fuimos escribiendo a lo largo de tantos años. Como yo decía, que nosotros empezamos cantando, era la época en la que estaba de moda en el mundo entero, estaba de moda la música, el rock and roll. Era la época de aquel rock and roll de a quien llamaban el rey del rock and roll, que era Elvis Presley. En todo el mundo lo imitaban a Elvis Presley porque era un cantante de rock and roll que tenía mucho movimiento, mucho swing. El mejor Elvis Presley que tuvimos en Latinoamérica, lejos el mejor de todos, fue el señor Roberto Sánchez Sandro. Que Dios te tenga en la gloria, hermano querido. ¿Cómo bailaba Sandro rock and roll? Bailaba, las chicas gritaban todas. Cuando empezaba a bailar Sandro, vio que cómo se movía. Yo salía a cantar rock and roll, me movía todo, pero las chicas no sé qué pasaba, pero bueno, cada cual. Yo le contaba a Roberto, que éramos muy amigos, y le contaba todo esto y se mataba de risa. Pero cada uno cantaba un poco sus canciones. Yo empecé cantando, por esos años cantaba... Mi amor entero es de mi novia Popotito. Y cuando a las fiestas las llevo a bailar, mis piernas se parecen quebrar. No es un primor, pero bailar
Yo empecé cantando rock and roll. A los 20 cantaba rock and roll toda la noche. No me agitaba nada, ahora no sé. ¿Para qué insisto yo con esto? Gracias, gracias. Pero bueno, llegó, por ese tiempo, llegó un momento Gracias. También por esos años llegó un momento en el que yo empecé a escribir canciones melódicas, canciones lentas. Después ya de mucho rock and roll y canciones muy movidas, empecé a escribir mis primeras canciones melódicas. Hermanos, permítame recordar la primera canción lenta que escribí por aquellos años. Te miro y pareces dormida, aprisionan tus manos ramito de azar. Un sueño profundo y muy triste, del que ya nunca te despertarás. Te han puesto tu traje de novia, ese que en la iglesia ya no lucirás. Tus pálidos labios dormidos, el sí emocionado no pronunciará. Y te vas al cielo vestida de novia, te vas, y un coro muy triste de ángeles sollozan la marcha nupcial. Y te vas al cielo vestida de novia, te vas, y un coro muy triste de ángeles sollozan la marcha nupcial. Así era la cosa por esos años, hasta que, bueno, también escribí por esos años otra canción melódica que me gustó mucho, por lo menos me la grabaron mucho en Latinoamérica, los grandes cantantes melódicos de aquellos años. No sé si ustedes recuerdan esto que también grabé por esos años, que dice: a mí me pasa lo mismo que a usted, me siento solo, lo mismo que usted. Paso la noche llorando, paso la noche esperando, lo mismo que usted. A mí me pasa lo mismo que a usted. Nadie me espera, lo mismo que a usted. Porque se sigue negando el amor que voy buscando, lo mismo que usted. Cuando llego a
mi casa y abro la puerta, me espera el silencio. Silencio de besos, silencio de todo. Me siento tan solo, lo mismo que usted. A mí me pasa lo mismo que a usted. Me siento solo, lo mismo que usted. Paso la noche llorando, paso la noche esperando, lo mismo que usted. Porque se sigue negando el amor que voy buscando, lo mismo. Que usted. Así, así. Miren, hablando de canciones melódicas, en el año 81, muchos de ustedes no habían nacido todavía, pero bueno. En el año 81, yo me fui a Estados Unidos a buscar a Frank Sinatra. ¿Para qué lo había encontrado? Bueno, pero nada, un día nos sentamos con Sinatra a hablar así. Finalmente firmamos un contrato, lo traje a Buenos Aires. Cantó en 6 conciertos, 4 cena shows en un hotel importante y 2 funciones populares en el Luna Park. Y Sinatra me decía, yo sé que tú tienes, me decía en inglés, yo sé que tú tienes una canción, una melodía, una canción muy linda. Alguien se lo contó. Entonces me decía, ¿por qué no me haces la letra en inglés? Yo te la canto. Y yo no sé ponerme a hacer la traducción. El asunto es que el director musical de Sinatra hizo el arreglo musical y solamente hacían la versión instrumental, tocaban la melodía antes de que Sinatra suba al escenario a cantar. Cuando llegó a Buenos Aires, era la melodía que servía como presentación para Sinatra. Esta noche voy a recordar porque creo que es una de las melodías, creo yo por lo menos, que es una de las melodías más lindas que escribí a lo largo de mi carrera. Permítame, hermanos, recordarles brevemente esta melodía que dice: ¿qué nos sucede, vida, que últimamente ya nos miramos indiferentes y todo aquello que hasta ayer nos quemaba, hoy la rutina ya le dio sabor a nada. Dime, ¿qué nos sucede, vida, que últimamente ya discutimos por pequeñeces y ese amor que hasta ayer nos quemaba? Hoy la rutina ya le dio sabor a nada. Reflexionemos, vida mía. O nos condenaremos a vivir eternamente fingiendo amor ante la gente
vida que últimamente ya nos miramos indiferentes y todo aquello que hasta ayer nos juntaba. Hoy la rutina ya le dio sabor a Ay, Dios, muy bien. Así pasaba el tiempo. Hasta yo empecé a hacer algunas películas por los años 60. Querido Ramón, buenas noches, disculpe. Sí, buenas noches. Muchas gracias por estar con nosotros. Simplemente el municipio de Río Gallegos quiere entregarle un reconocimiento en esta noche por su participación en este 137 aniversario, por estar con nosotros, por regalarnos estas maravillosas canciones que nos han acompañado durante todas nuestras vidas. Hermoso espectáculo. Por eso simplemente en este minutito queremos invitar a nuestro secretario de Gobierno, Silvio Escobar, y a la doctora Marcela González, secretaria del área de salud también de nuestro municipio. Es un reconocimiento en esta noche especial, es un símbolo de nuestra ciudad que indudablemente significa para nosotros también, bueno, esta figura que es el pingüino. Querido Palito, querido Ramón, Gracias. lo recibe por supuesto, Qué bueno, gracias. y el aplauso de nuestro público. Vamos Río Gallegos. Gracias, bueno. Por supuesto que con esta imagen, un símbolo de nuestro sur, querido Ramón. Claro, muchas gracias. Bueno, muy bien. A la colección de tantos regalos y premios que he recibido en mi vida, los voy a guardar con todo el cariño del mundo. Yo tengo una sala especial donde guardo todos los recuerdos que voy recibiendo. Gracias, Palito. Gracias. Gracias, señor. Gracias. Bueno, ahí está. No sé si querían sacarse con... Bueno, ya está. A ver, secretario, ¿quiere con el público de fondo? Me está pidiendo los fotógrafos, si es tan amable, Ramón. Mirando para allá con el público de fondo. Ahí está. Bueno. Ahí está. Bueno. Ahí la solicitud del fotógrafo y la gente que levanta las manos, por supuesto, nuestro público. Gracias. Señoras y señores, el reconocimiento para Ramón Palito Ortega. Muchas gracias, Ramón. Muy Te amable. seguimos escuchando. Gracias. Muchas Gracias, gracias. hermano, gracias. Muchas gracias. Muy bien, bueno, yo decía que empecé también después de andar en gira mucho tiempo, grabar tantas canciones, empecé a hacer algunas películas que me dieron la posibilidad de estar al lado de gente que yo desde muy chico admiraba mucho. Imagínense ustedes que yo en mi pueblo gané mis primeras monedas con un cajón pequeño. Yo tenía un cajón de lustrar y me paraba en la puerta de un cine, me sentaba en la puerta de un cine y me ganaba mis primeras monedas. Imagínense ustedes, para un chico de un pueblo que cuando podía pagaba la entrada para ver una película en blanco y negro de esos años. Y ahí vi una película un día de una señora, la señora Libertad Lamarque. Vi películas de Luis Sandrini, de aquella época. Pero ¿cómo podía uno, por fantasioso que uno sea, cómo podía yo soñar que un día iba a estar con esa gente filmando películas junto a esa gente tan importante, tan grande? Bueno, pero así fue, gracias a Dios, gracias a la vida, gracias a la gente, a ustedes que me dieron esa posibilidad. Con la señora Libertad Lamarque, cuando fui a México, ella vino a un concierto y me dijo, un día tenemos que hacer una película, y finalmente hicimos la película. Ella ya no podía hacer el papel de mi novia, entonces hizo el papel de mi mamá.
Esta noche, hermanos, permítame que esta canción se la dedique a todas las mamás presentes acá. Para ellas, que tanto le debemos. Esta canción que pertenece a esa película con la señora Libertad Lamarque. Dice, esa flor que está naciendo, ese sol que brilla más, todo eso se parece a mi mamá. Ese pájaro que canta, ese río que se va, todo eso se parece a mi mamá. En el mundo de ternura que se pueda comparar, cuando se oye dulcemente su cantar, la ternura de su voz y el encanto de su andar, todo eso hace a mi felicidad. Esa rosa que despierta, ese pájaro al cantar, todo eso se parece a mi mamá. A ver. Ustedes, hermanos, vamos. Así es. Se parece a mi mamá, se parece a mi mamá, se parece a tu mamá. Yo tengo fe que todo cambiará, que triunfará por siempre el amor. Yo tengo fe que siempre brillará la luz de la esperanza, no se apagará jamás. Yo tengo fe porque yo creo en Dios. Yo tengo fe, será todo mejor. Se callarán el odio y el dolor. La gente nuevamente hablará de su ilusión. Yo tengo fe, yo creo en el amor. Yo tengo fe, también mucha ilusión. Porque yo sé
Ramón Palito Ortega, señores, coronando esta noche maravillosa hoy en este 137 aniversario de la ciudad capital, Río Gallegos. Hasta aquí llegó el show, señores. La noche de la nostalgia. Hemos vivido hoy cuarta noche. Estamos a la mitad de lo que es este gran festejo por el 137 aniversario de Río Gallegos. Pasamos por todos los estilos, pero el recuerdo, la memoria, la nostalgia se hizo presente en este escenario. Arrancamos con toda la furia con Ricky el Petizo Maravilla. Después recorrimos toda una trayectoria de 40 años con los Pimpinela, con Lucía y Joaquín, y tuvimos el cierre como debía ser con el rey, con el artista más influyente del siglo XX, el señor Ramón Palito Ortega. ¿Qué más querés? Señores, mañana, atención, los esperamos acá alrededor de las 20:15. Estamos comenzando, pero tenemos en el centro la presentación de Virus. Sí. Mañana, no se lo pierdan en el CIPEM. Exactamente, mañana sigue, por supuesto, el rock nacional y después los esperamos acá, para seguir con la música, porque mañana llega la Delio Valdés y cierra mañana mismo Banda 21. Señores, muchas gracias. Que tengan buen retorno a casa. Nos reencontramos mañana. Gracias por haber venido y haberse quedado. Muchas Hasta gracias. mañana, que descansen. Muy